twarabaje cyane nk'ikugwa n'irukora mu kazi ry'uwahoze aramushikiriza manza mu ntara ya Bujumbura aho yirukanywe abasipandi n'iteye y'umushikiranganje w'ubutungane yahora byaratubabaje yari ahejeje kugaruza ariko ariruka kugira ngo ivyibwe akagwi k'ibihanganye kashinze ishame ry'amazi mu Rubirizi kivye amafaranga arenga miliyoni 30 y'amazi ishame rya Regideso ahejeje ariko akoragira abantu barafatwa kugizo bihagarare agihano bamuhaye kakabu katagira influence bacha mufuta rero atubwiye nyirico mu gihugu nk'umukuru w'igihugu arabashikira abantu ariko barakora neza kuko gufuta umuntu yakoze by'igihugu yakora igihugu neza nukudekuraja no parking upfa abandi hari amadosi 6 tuko turanigana nayo twatanguye mu mwaka wa 2025 harimo abantu bigira abo twita ibihanganga abakoca turasunika ingo zigomba gufatwa bagasubiza inyuma ndetse bamwe hari ni dosiye zimwe twavuze imbere y'icyo mukuru w'igihugu kandi turashima n'umwe z'umukuru w'igihugu zagiyeyo mugabo hari amarubingi hari n'amanama yavuzwe ingo z'ubutungane zitubahirijwe ntidushobora gutera imbere n'ijambo rakatuzabikunda tugiye gukora twegere umushikiranganje jeje imigenderanire uwo mwaka wa 2026 nta gufina akateka kazina mugaza kubahirizwa amagence ategerezwa gushira kontra bagiranira umukozi agiye hanze muri Oman za Saudite n'ahandi gihugu cemereye ko bakorana batwereke kontra basinyaniye ije kumugaragaro turabe kamahera yose umukozi akorera ari muri Oman na Saudite ayaronka yose Kugerekezo ya 2026 umwaka wa 2026 muri Arishoto turamutse dushira habona icegeranyo cy'umwaka wose ukuvuga raporo y'amezi 12 yaragize umwaka wa 2025 tugomba tubashikirize ivye amadosiye ivyegeranyo bikuru ibikorwa bikuru bije n'agateka kazina muntu Arishoto yaragerageje gukora kugira agateka kazina muntu mu guca cy'u Burundi gashobore gukomera ndetse no gutungane uce ko butungane by'ukuri byigenga kandi ubutungane kuri bose kandi turaza kubashikiriza ibikuru muri umwaka wa 2026 ishirama Arishoto rigiye gushira imbere mu kubandanya riharanira agateka kazina muntu gukomeza ubutungane kuri bose no gukomeza intwari bereye demokrasi no kugwanya akarenganyo kuko muri Arishoto dutegerezwa gukora bimwe vyimba mutima kugira ngo ubundi bwacu umurundi wese yishire yizane mu vyiwe no mubiwe aho ubutungane gukorera abarundi bose atari umugwi kandi gukora bwisunza amategeko y'igihugu cacu akingira agateka kazina muntu ndetse na mpuzamakungu akingira agateka kazina muntu muri byinshi twakoze twashikirize bikuru itwo bidondangura ngo tubiheze igikorwa ca mbere twamba twamesha yuko umwaka wa 2025 ishirama Arishoto ryarakiriye abantu 541 harimo abahuye n'ihohoterwa ry'ikiremwa muntu harimo abantu bahuye n'ihonyangwa ry'agateka kazina muntu mu bice bitandukanye kwibwa ibyabo ndetse bahuye no kutubahiriza ingingo z'ubutungane n'izintwara muri abo 541 abagore abakenyezi batwituye babaye
341 abasigaye baba abagabo. Mu madosiye muri ayo madosiye 541 muri ayo twarakurikiranye turandikira inzego z'ubutungane n'iz'intwaro ndetse gushika naho twandikira amadosiye twabona hambaye harimo abigira bihangange twabona ko bikenewe bihinduka nyir'icyubahiro umukuru w'igihugu cy'u Burundi. Muri ayo madosiye rero tubamenyesha yuko amadosiye 342 yarose inyishu nziza abari barenganijwe, abari banyaze ivyabo, abari bari inzira karengane aho batsindira ivyabo ingo za sene zigafatwa ntizubahirizwe, ndetse n'abahohoterwa ugasanga ababikora nibahanwa. Kandi tubamenyesha yuko twakurikiranye cyane amadosiye 2 yihoterwa ryakemwa muntu muri mwaka wa 2025 aho mu Rumonge hari umuntu yishwe n'inzego z'igipolisi ndetse no n'Ingozi. Muri Arishoto twarasavye inzego z'ubutungane ko idosiye nk'izo zizikorera ko abo bantu bakoze ibyaha byo gutera kimwe muntu bahanwa by'akarorero mu manza zikibiraho. Turashima ubutungane ko bwaciye bikorera ko bahanwa, barahanwe mu manza zikibiraho, ubu bari mu mvuto. Muri Arishoto twarakurikiranye kandi abamenyesha makuru bahohotewe barapfungwa bidahuye n'amategeko bari ku mwuga wabo, ndetse barakwa n'ibikoresho bakoresha byo kumenyesha makuru. Gushikiza tuvugana bararenganiwe kandi ibikoresho barabisubijwe. Muri Arishoto kandi twarakurikiranye ikibazo cipfungira abantu, guhagarika abantu no kubafunga bidahuye mu mategeko. Ndagomba bamenyesha yuko urwara urugamba ruhambaye aho tuba mu gihugu cyacu cy'u Burundi hari abantu bimonogoje gupfunga abantu bidashiye mu mategeko, kubahagarika bidashiye mu mategeko, ugasanga urubanza civile rw'ideni cyangwa umuntu yaraburanye ibyiwe arabitsindira kugira ngo bajye abantu bari bavyifatiye mu manyanga kugira hore ntasubiye, bagacabwira umucamanza umushikiriza manza ati mumbikire. Ugasanga umuntu yarapfungiye ubusa. Muri ico gihe bucegeranyo no mu raporo ya Arishoto twari dushitse ku bantu 1000 bapfungiwe mu mabohero 11 agize igihugu cy'u Burundi. Muri abo rero bari bapfunzwe harimo abapfunzwe baramaze umunyororo, harimo abapfunzwe kandi amasentare yabejeje, harimo kandi abarose ikigongo cy'umukuru w'igihugu mu mwaka waheze w'2024 aho kurekugwa bagumizwa mu mvuto ikibanza cyabo bakarekugwamo abandi kubera hatanzwe igiturire. Byo turabishima n'ababikoze kwanga gushira mu ngiro ikigo cy'umukuru w'igihugu mu mwaka wa 2025. Muri ejo twaragwanye turabishira habona turabidenosa gushika n'umurongo by'umukuru w'igihugu abatwara igisata gijejwe gutungana n'intwari bereye bahanywe by'akarorero ubu bari mu mvuto kubera barekura abantu mu kibanza c'abandi batsi bituri. Ibyo turabikenguruka. Ndagomba ndamenyesha yuko mu bari 1000 twaye tumaze mu cegeranyo cy'Arishoto twagiye turabishira habona turabishikiriza inzego z'ubutungane twebwe ku maradiyo. Twagomba kubamenyesha muri abo muri iki gikorwa cyo kurekura two kwita kampanye cyo kurekura abantu bafungiye ubusa. Twagomba tubamenyesha yuko isa tuvugana kuri muzo mushasha gutungane mushasha hariho n'umushikiza manza kizigeza Republika mushasha umukenyezi. Ndabesha yuko mucega dufise isa abanyororo ibihumbi abanyororo 792 nibo tuvugana isaha bariko bararekugwa guhera mu kwezi kwa 12 gushika tuvugana. Ndagomba ndamenyesha Bujumbura bitwa Mpimba hari kamaze kurekugwa mucega dufise 300
na 75, Ibubanza 204, Igitega 176, mu Rumonge n'iboro rya Rumonge 37. Mu Marishoto kandi twarakoze muri umwaka uheze 2025 kubijanye n'abakenyezi b'abapfakazi, impfuvyi zirenganywa, zanyagwa ivyabo, amatongo, n'abantu bamwe bigira ibihangange mu gihugu bitwaje amabanga bafise mu nzego z'igihugu, abandi bitwaje ubutunzi bafise kuko bitwa abagwizatonga. Muri ivyo rero muri Jeshoto cyo twita muri spoliation des biens, mu kwiba ivy'abene gihugu, twarakiriye amadosiye 32. Ayo madosiye yaragizwe n'abantu batsinzwe, abene gihugu, abapfakazi, bakatungazwa n'amasentare, ariko ababanyaze ntibaveyo, n'amasentare agashikiriza kubera bitwaza inguvu bafise. Kuri ivyo rero n'abantu bamenyesha yuko twarabanye urugamba, ndetse muri Jeshoto jewe nyene turakubizira umugani turorashira nduheba. Amadosiye 28 yarose nyinshi tomoye, ndetse n'abagwizatunga. Hari n'idosiye y'Ububanza ari mugwizatunga abene gihugu bashika 300. Harimo imiryango igizwe tuwano n'abana, usanga abantu igihumbi. Twari tubutungane turagwana ingwano, turitwa na Sebarundi, utungane bwatunganirije no munsi umugwizatunga yarasubije inyuma bene gihugu baratekanye. Amadosiye asigaye nayo turiko turabandanya, abiri ari mu by'umukuru w'igihugu twaramandikiye. Imwe niyo societe y'abanyamahanga bariko baribwa izuba riva n'akagwi k'abantu bamenye bamwe biba twitwa abaspoliateurs. Izindi nazo twari twinzego z'ubutungane n'amaparike tuko twazikurikirana kugira nabo bigende neza, dutuze akabi kabishe abantu bigira byinshi mu gihugu, bagomba kwiba iby'abantu, bagomba gusubiza muri za leta zaryogora. Duhure dushaka ubutungane ko bwubahirizwa, amategeko akore mu gihugu atawigira ngo asumba abandi. Gatandatu twarakoze turakurikirana kandi yuko hari amadosiye twasanze dasanzwe yari yarashikirijwe n'amasentare, arabana banduka amadosiye 6. Turasikiza inzego z'igihugu kugira abe kubahiriza ingingo z'ubutungane. Ingingo z'ubutungane zitubahirijwe ntidushobora gutera imbere. Nijyambura akazabikunda, tutegeza kumva yuko mu gihugu ingingo z'ubutungane ari karamugane bacura, ubutungane buvuze bose bubahiriza, kandi mu butungane bagakora neza. Hari amadosiye 6 tuko turanigana nayo, twatanguye mu mwaka wa 2025. Harimo abantu bigira abo twita ibihanganga abakoca, turasunika ingo zigomba gufatwa bagasubiza inyuma, ndetse bamwe hari ni dosiye zimwe twavuze imbere y'icyo mukuru w'igihugu, kandi turashima n'umwe z'umukuru w'igihugu zagiyeyo. Mugabo hari amarubingi, hari n'amanama yavuzwe abakoreshejwe, ndataka dosiye tunubujana twaravuye n'umaze uvuze agenda mu inama ryari yarabaye dakiri. Abakoze bavyina ngo iyitombo ryagurishije ibihangange mu gihugu n'umukuru gatoshobora, bari mu kabari bavyina ngo babihejeje ngo guhinyanyura. Muri ico gihe rero zima dosiye 6 zibe twandikumuye cyo mukuru w'igihugu, zizi umutwakiye abatoje butungane. Izini nazo zo dosiye tuvuga muri 6 hariho n'abastaneri bamwe bivanze mu ngo butungane, aho usanga umwe n'igihugu itongo ryabura mu misentare na kamaramaza. Tubakarorero misentare ipezana itongo 47. Umukuru wa sentare ntanyuzwa agacandika ihagarikwa y'ibikorwa mu rubanza rutase pezana 47. Bakarorero bagaca baza guhagarika kubera harimo abakoroneri bafite amapete
bavuze kugabura bibitongo y'umupfakazi mudamu mupfakazi mipezana 49 aho abandi bava mipezana 38 bayifise bagacha mipezana 36 kandi koje gatanze umuco aho usanga koje gatanze umuco uwo muntu n'umukongomani se wiwe ntatogara afise aho hantu mugabo mu byo mukuru ugasanga ni ngora ntazo dutura cyane bahagomba kunaniza amadosi ndabanda benshi rero twarakoze birashimwa kugwanya karengane nkako turabandanya nubwo bamwe bagomba kubituziza turabandanya rutinya namwe beshe yuko tutegeza gukora kugira uburundi bwacu abarundi bishire bizane agati yakanzi na muntu kubahirizwe nta urengera amategeko butungane bukoze twese tuvuge ati kirazira niyo ntumbero y'igihugu duhiye duhishije nabonye nanye cyo mukuru igora bishikira bavuga tubutungane imbere indongozi nziza twarakwikenya ikorana n'utwara umugambi yabishikiye ati dukeneye indongozi zoeza bene gihugu ibiye tuvuga ndibaza yuko murindi tugiye gukora mu mwaka wa uza tuzokora bishimwe kuko twumvise ngira ngo benshi barumvise yuko n'umukuru yavuze yuko indongozi nziza yubaha amategeko n'abene gihugu n'ivyabene gihugu nje tumbwira mu ntwaro rero bamwe bakoreshwa canke ku nyungu bagacagomba kwivanga mu ngo z'ubutungane bo bihagarika kuko twemereje tuzobitwari muri kura administratif hari abihenda ngo ndi mustache ndi burabatari cendi ministre undarenganya ngo leta ntiburanwa ndabwiye leta itaburana leta yaburanwa yemenye cyo gutuma hariko administratif kandi iyo leta itsinzwe iriha ivyo umuntu yahomvye nuwo nyene yaratwara arahanwa ukiratomoye nago nabeshe kandi muri urwo rugamba ko gatakazi na muntu muri Joto twarakoze kuvyerekeye ukuraba abantu birukanwa mu buzi bidahuye n'amategeko mu mashirahamwe ya leta canke ayabigenga nago namenyesha yuko akaronoba twarakwikiranye ubwo rwa leta rujejwe ivyakawa bitwa Odeka aho gwafashe rukirukana abakozi bangana n'108 bidaciye n'amategeko kubera bankira abakozi ba Odeka abayobozi bakuru kwiba ikawa y'igihugu aho bafata amazina ya leta akazana ikawa keza abo izo ndongo za Odeka abayobozi bakuru mu mugwabo bagacakora n'aba privé kugira ngo amakawa mabi adafisa kanovera n'agaciro bagaca bakatwara muri makawa y'amaprive kuba ku mahera hama akareta keza afisa agaciro bagaca bakajana muri prive ugasanga leta yamishiro nkakawa katafise valeur kunyi bagaca bagabura amahera muri ivyo gihe rero twaragwanye bihagije muri Joto turabishira habona ndetse turandika turitura inanyisho mukuru w'igihugu mbere ngo ndamenyeshe yuko kubera Joto yitanze nabona besha yuko abakozi mwabijana n'umunani 98 barasubije mu kazi kabo kiretse gusabo byagaragaye abatasubijweyo yuko bamwe aho bakora amakawa bayanyuje aho naho twebwe tugomera Joto amategeko bibahiriza kuri bose hama rero kuri ikinyarwanda nabamenyesha yuko kubera kwitanga kw'ijambo Joto kubishira habona no kubikikirana tukandikira umukuru w'igihugu tukerekana namanamenyesha yuko indongozi zishame Odeka zagirirwa n'iki cacu barakoze cyo mategeko twarakoze birashimwa baca barakugwaho bose barasubizwa n'abandi kuri ubu turamushimira ko yaca abikorera ko turabishima uko nyene twamababeje kandi yuko mwaka uheze twakurikirana ikibazo c'abarundi n'abarundi kazi baja kurondera akazi mu bihugu vyo hanze mu bihugu vya Arabia Saudite Omani twarashiza habona abantu kuno bicwa bandi bagahotegwa bigende bashaka vya furambi ndetse naho bazi no mu gihugu bagarutse amashira hamwe amagence abarungika agaca bapfunga abahora yuko sinzi bagaca bapfunga kubera gihe hariya amafaranga bavuganye batayakoreye ngo gira ngo amafaranga bagomba gukurako narakivuze imbere mu gihugu ndagisubiyemo hariho n'unani rw'amajase hari abandondeye je sinde gubwoba ndabireke kandi hari n'urw'amashaka bavuze yuko je bandi turavugana bavuga yuko ngo atase nkani kurusa batwara umushahara w'abakozi baje hanze muri Oman za Arabia Saudite nabwo nabwiye yuko ndakibanda bamenyeshe aho ni sawa
jeje ndabizi tugiye kubikorera ko nico tumaza kubabwira tugomba tubiranforce rero ariko tugiye gukora ubu tugomba gukora ibikogwa muri cyamashirahamwe ariko abakozi hanze tugiye gukora twegere umushikiranganje jeje imigenderanire uwo mwaka wa 2026 nta gufina akateka kazina mugaza kubahirizwa amagence ategerezwa gushira kontra bagiranira umukozi agiye hanze muri Oman za Saudite n'ahandi gihugu cemereye ko bakorana batwereke kontra basinyaniye ije kumugaragara turabe kamahera yose umukozi akorera ari muri Oman na Saudite ayaronka yose atabakurako kandi turabe na kontra basinyisha ko yubahiriza ico bitwa norme internationale si la protection des droits des travailleurs émigrants et les familles tuza kubahiriza iteko rya ONU rikingira abantu baza gukora ubuzi hanze abimukira aho rero turakeneye yuko ndakivuze umushikanganje ajeje imigenderanire n'andi makungu turakeneye ko abasite officiel umushikanganje abagenda hariya na agence barungitse tubone rere makontra uko yubatse yuko dukeneye yuko amahera yose akorera yatwara yose atari uko nimba umashirahamwe mu agence ama society yaje kugira ngo umwana wo mu Burundi arungikwe acha mu esclavage rizovyemera mu gatakazi na mu iyo nivyo yasodwa dorome cyo dusaba umushikanganje w'imigenderanire leta y'u Burundi nibace umushikanje wa mbere nibashiraho igisata ca leta mushanganje imigenderanire na kareta nisenyera amasezerano kuri iki leta nise amasezerano dukeneye abakomisiyonere kugira abasclavage abarundi bonye barungike bagende directement twofuma tubona abakoraja muri leta apara muvuga abantu tugire suivi tumenye n'ishame ry'abarungitse ni yari baza hura navyo ni nimero tubikurikirane ko rajya hirya yeje twa umuntu wese twabonye umuntu yishwe muri ari mu bihugu byaba hanze by'abarabu za Malawi abantu baricwa Tanzania twabikurikiranye cyo tuba tugiye gusaba leta yuko ifata mechanism abarundi bari bene wacu bari hanze bubahirizwe namwe ndabeshe kandi yuko muri joto twarakwirikiranye cyane abantu amakaya abantu bicwa abahagarikwa badaciye mu mategeko n'abakorerwa mabi akorerwa kiremwa muntu kuri ivyo rero twagomba muri byo twabonye byose twagomba dusabe leta y'u Burundi duhereye ku mukuru nyinshi umukuru w'igihugu abashikanje batandukanye mu wese mu bimwega cyane ubushakanje bw'ubutungane gufata ingingo zibereye zidasanzwe kugira ngo abarundi bubahirizwe mu vyabo agateka kazina mu kubahirizwe kandi n'ugombye kurenga amategeko ahanwe tugasaba n'umushikanganje mu byajeje bari imigenderanire gufata ingingo zikingira abarundi be mu byo hanze gukora ubuzi butandukanye kuko turabona ko ari ingorane baragowe amategeko yubahirizwe iyo bari kuko sibikoko aya masezerano basinya n'indi bihugu bashiremo protocole itomoye ukuntu agateka kazina mu kazo kubahirizwa kubagiye hanze y'igihugu atari uko tuko turaja kini naco twamba twamenyesha yuko twakurikiranye amatora yabaye y'abajena makomine imitumba ni n'abashinga bateka ivyageze nabi twarabibonye muri ejo twege twaraba ihonyangate y'akazina mu kuri niyo mission yacu n'abahotera kemwa muntu byo twabonye tameze neza twabishikije umugwiseni wigenga jira gutunga amatora mu gicu Burundi cyatusaba yuko byo twawushikirije ukorera umugukorera ko kugira duse kubona ibintu bitabereye by'atekazina muntu rwego rw'u Burundi kandi twarashimira yuko twabonye twakoranye neza mu kurangiza twamatuamenyesha yuko munesho twarababajwe kandi turabazwa cyane n'abantu bari mu nzego z'igihugu baguma bakugwa agasakisaki kandi bari kubadefanda inyungu z'igihugu biboneka ko baje guharanira inyungu rusange umwene igihugu uwo muntu abikibanza ubwo nyizo ubona bamufuse hano baca bikora mu kazi tumaze imisi tubibona dusaba ibintu intwari dufise zihabwa ikibanza
zishigikigwe dusa mukuru w'igihugu abe vigira kugira intwari dufizwe zirakora zihabwa ikibanza zishira habona amanyanga zishira amanyanga imbere zubahirizwa. Aturatanga akarorero twarabaje cyane nk'ikugwa n'irukora mu kazi ry'uwahoze aramushikiriza manza mu ntara ya Bujumbura aho yirukanywe abasipandi n'iteye y'umushikiranganje w'ubutungane yahora byaratubabaje. Yari ahejeje kugaruza ariko ariruka kugira ngo ivyibwe akagwi k'ibihanganye kashinze ishame ry'amazi mu Rubirizi kivye amafaranga arenga miliyoni 30 y'amazi ishame rya Regideso ahejeje ariko akoragira abantu barafatwa kugira ivyo bihagarare agihano bamuhaye kakabu katagira influence bacha mufuta. Rero atubwiye nyirico mu gihugu nk'umukuru w'igihugu arabashikira abantu ariko barakora neza kuko gufuta umuntu yakoze ivy'igihugu yakora igihugu neza nukudekuraja nukwaka ingufu abandi aha turagarara kandi mugasha twaragwanye turasemerera n'uwo mudonasi yagomba kaca kugwa mu gasho kubera z'amanyanga bikanye ingufu twaragwanye mugabusha n'ubuni yabi byase kare kava reka twe tuvuga tempi niveho cyari kugira igihange guhana biveho mu byo mu kurangiza. Rero ko matwamenyesha umwaka wa 2025 turashimira cyane nyesho mukuru w'igihugu ukuntu yaduhaye indongozi z'ubutungane shasha akadukuriraho abo twita ndabigo tubita isiha zari mu butungane aho zari kuro dushaka zigafungura dushaka zigaca urubanza zitumiza kubo bahaye. Atwe turamushimira vraiment iyo ntege twamuteye intege abandanye aturabira mu butungane abatukora neza abirukane atugarukanire abakora neza kudahana rega udahana imbwa bigwiza imisega n'igihugu kirakeneye guhana kugira ngo tukidevelope. Iyo nimigani yabasokura ni babesha twari turashimba cyane cyo mu gihugu kubona duha mu procureur mushikiza manza mukuna higayezo wo mukenyezi kuko twebwe nje twabishima kubera kuvundi bubaho ni twari bwamuro twikuki. Rero ngira ngo umukenyezi cyo tumusaba yuko ko arabuvyeyi abakenyezi abafasoni zimfuvyi wafise impuwe zibwe ibyabo imanda zigacika zigahera amatongo yabo akanyagwa n'abantu badakubwako harimo natunugurujane n'abandi. Ndashima ryari igihanga yarakoze umuti yarafashe namuhaye dossier vraiment umuti warakoze abarigize ibihangange baravuye mu bintu by'umutama ubu yarashikirijwe rugamba rubandanya n'ukuri n'abarenganure yitandukanye nabo yasubiriye bongera ntabwo bari bafise bikundira inoti Karbo Faso ni vraiment turamuteye intege niyumviriza mama babafakazi. Mu kurangiza kandi twagomba tubabwire yuko dushimira cyane umukuru w'igihugu n'ubu kune ko aritanga mukomeza intwari bereye kugwanya karenganyo kugwanya ibiturire cyane mu butungane gushaka ubutungane bubereye no guha ijambo kureka bene igihugu ashijambo tukadoma ko bitagena neza na kare rero mucamanza mukuru kizigenza republika kuko niwe twisunga mugabo acaraba ntajya hamwegereye mubiriwe mu bakose naho nyene ntameze neza ntakosora ubutungane gusa turamusaba yuko naho nyene abo mu bakose turabona kantu abene igihugu hari amadosiye dibaza usanga umuntu ari mukuru mugashitse hariya yiwe ugasanga naho nyene ingorane byateza kugenda neza ari wese barundi abamukorera na twe turamwemera nakubure abarundi bamuhaye inkoni n'ububasha bwo kushiraho indongozi bibereye intama nazo n'amabingira intama zigira amabinga yigira intama nayo nadukuriremwo tuje muri ya demokrasi y'ukuri. Turangije dushimira abantu bose bagize uruhara muri umwaka wa 2025 mu kudufata umugongo mu biriya na biriya muri Arishoto kugira ngo dushe gukora by'ukuri vizo byacu intumbero yacu nico twiyemeje kugira ngo ubutungane kuri bose bubeho agataka muntu kubahirizwe umurundi yishire yizane n'akazi gashe gutangwa kuri bose taryo